awng nawn lo, nong ngai bek zong hi nawn lo, ka ten bei ding hi ta e. Tua hi. Lawm ngaih cih ciang bek hi nawn lo. A tenpih ding hi ta. Tua ciang nong ho a awng nawn lo hi ta. Tangval pawlkhat pen tua dan numei a awng nawn lo pipi khong hopih khop thei maw. Tua ci lo ding, okay? Tua ci lo ding. Hello, KLNP YouTube channel le The KLNP Show Facebook page panin ah ong muak ing ei. Hih ka page ahih kei leh ka YouTube channel ah mi thakte in ah hehpihna tawh ka video te na thangah uh a, ka video te na deih uh leh ka page follow ong hisak un la, ka YouTube subscribe ong hisak un ci-in ah ong ngen nuam ing ei maw. Bang hang hiam cih leh ka YouTube channel panin ah video en zel napi in ah a tuate lakah 80% bangin ah ong subscribe sak lo nai lo na hih ciangin ah a mangngilh na hih khak uh leh cih tua ong gen hi ing ei maw. Ahi zongin ah na subscribe nop loh ngiat uh a, na subscribe loh uh ahih leh bel tua pen a nang ngen ngam keng maw. Ahi zongin ah na mangngilh uh ahih khak leh cih tua ong gen hi ing ei. Okay, tuni reaction video khat bawl ni in ah, kong reaction bawl ding video pen bang hiam cih leh kong it lian uh KS Lianpi ahi maw. Hih reaction video bawl ding ong ngen pen Sangte hi. Okay, kam tam pau nawn lo in ah pan pan ni maw. HD tawh lai in ah reaction video cih pen kigensiatna tua dan hi lo in ah, hih video ka muhna tungtawn a, a hoihna om leh zong a hoihna gen ding, a siatna om leh zong a siatna gen ding ci hi maw. Hi in ah a pat pan pan ni. Kong it lian uh hi, tua magic a la phuak la sa pen KS Lianpi le featuring a Niangpi hi in ah, ka upmawh pen a phuak a sa KS Lianpi featuring Niangpi cih tak ciangin ah ka upmawh pen a nih uh a phuak hi inteh maw. Khat in ama ding phuak, khat in ama ding phuak, ama sak ding te ama phuak, tua dan hi in um maw ing ei. Limlak pen Niangpi tawh Sian Tawng tawh KS Lianpi hi ei. Numei khat pasal nih a kituh ding hi ta ei maw. A kituh ding ci mai leng numei khat le pasal nih hi ei maw. Music pen Muan Sang hi in ah, videography pen Lian Bawi hi ei. Ahi tengah kong gen nop pakhat ah, kei pen K Lianpi maw, K khat bek hi in ah, tua khit ciang Lianpi. Hih lasapa tuni a i et ding pa pen KS Lianpi hi in ah, a nih in ah kibang lo hi maw. Hi in ah pawlkhat in kei pen KS Lianpi ci dan nang sam thei na hih tak ciangin ah tua pen ong khial kei un, kibang lo hi cih tua ong gen nuam ing ei maw. Hello, hello, dam maw, dam mai i ngei nang e, dam maw, dam mai i ngei nang e, koi. Amah le amah kidawng khawm in ah, mi pawlkhat bang a Facebook ong ho le pen maw, aw tawng khak in ah, hello Lianpi dam maw, bangci SNP pi na i maw, dam maw, ci in ah repeat pi de maw. Tua dan a dam maw kici ci sang a pen i deih khat, i gen nop khat gen pak ziau leng pen hun tampi save in maw. Tun zong a kipatna pen hello dam maw, dam mai ngei nang e, dam maw, dam mai ngei ci a kiho hi phot e mah le mah. Koia o, Malaysia o, mi ngei nang e, koia o, Malaysia o, mi ngei nang e, koia o, Malaysia. KS Lianpi a text uh, hello, hello, dam maw, dam ci in ah, nang e koia om ci, Malaysia om i ngei, ye, Malaysia om i ngei maw, Malaysia ka vek pen ka omna uh kibang dan hi. Malaysia o, mi ngei nang e, koia o, Malaysia o, mi ngei nang e, bang veng a om, Setapak bang veng a om i ngei. Yo, Setapak veng a om maw. Hi in ah hih video ten, hih video a en ten koia, koi bang veng a om nei vong gen tek maw maw, comment ah. Nang e bang veng a om, dam a za da veng a om i ngei. Nang le kei kiho ho nai nih dai thum hong sa ta uh aw, ci phat ni maw, lum phat ni maw, zan pha maw. Aw le nang zong a pha sem, ni guk kiten. Zan pha maw ci in a taktak a hih video paina pen lupna tung khawng i din maw. A tamzaw kei bang nungak khawng tawh ka kiho ciang lupna tung khawng man kiho hi thia de maw. Taktak ciang a i lam gei khawng a i dan a kiho pen senpi lo e. Feeling om lo e maw, tua in ah zan pha maw kici laitak ciang a hih pen. Bang a leh lupna tung khawng a maw, nitak khawng a kiho le hoih ding e maw. Phat ni maw, lum phat ni maw, zan pha maw. Aw le nang zong a pha sem, ni guk kiten na phone number ken hong gen, nang na phone number hong pia. Lungdam lua e nau nau o, lungdam ta kei e, kei bang peuh nong hopih nop sese, kei lungdam zaw lai i ngei u u o. Nau o hoih lua te, ngai bang lua te, it huai lua te u u o, nang zong hoih lua te, ngai bang lua te, nau nau o, ken hong it cing hong ngai u u o, ken zong hong it cing hong ngai. Ni guk kit te pen bang ciang nang zong hoih lua te, kei zong hoih lua te ci sam. Na bang a, nang kamsiam kipia maw. Ni guk khit ciang a kingai ta tun a phi ngah tai. I tai ve. Miten manlang sak ziauziau ve. Ei nungak khat pen kum 3 kum 4 ho a pen. A senpi lo me maw, a hiang a, case lianpin pen ni 6 sunga maw. A pai a vat zia maw nang koi a om, a masa pen kithei ngei lo. Koi a om, Malaysia om. Maw bang veng a om, Setapak a om, kei pen Damansara a om maw. Tua ciang ni 6 khit ciang a phi ngah hi ta. Ni 6 bek maw numei khat. I mut siam nak le ni 6 bek hi ziau e. Tangval tan ciamteh, ok. Pilna khong na deih uh leh case lianpi kiang pan maw, sin ding. Ing, kimuang ni maw, kingang ni maw, dong ciam bel kei ni maw, aw le u u aw, hoih luate, ngai bang luate, it huai luate, u u aw. Ni A ci ngau ngau liang. Hoih luate, ngai bang luate. Nina, ok. Ni 6 sunga tua numei khat in tua ciang ci zo cih pen a hoih mahmah maw. Nina pasalte cih cianga pen tua dan mah. I mut zawh ding kisam e. Ci lo maw guai no. Khat ka update te na kianga kei hong pai, na aw kei hong. Ok, ok. Hih pen first date hi ta. A ni khat, a masa pen omna uh kithei lo, tua khit zawh cianga omna uh kithei, tua cianga ni 6 khit cianga kingai a phi kipia. Tua khit zawh cianga ni khat update cianga amah kianga pai hi ta hi ve. Tana nina hih pen first date, ok, first date. Tung tai nge, u a na khol bat in maw, nai khat sung kong ngah khit te nang hong pai, na u nu tapa tawh nang hong pai. Na u nu tapa tawh pai lian. Khawm dan khawm tua khit te man kizai, tua khit ciang kei bat cia, u aw phong phong luai, hong ngai luai, nau nau aw ken zong hong i cing. Yeah, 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 yeah. Ok. First date pen pai na, a numei pen a u nu tapa tawh pai e maw. Tua cianga amau kimu na man kizai e ve. A dika pen tua. First date khong pen man kizai hamtang ding maw. In tua cianga a kingai lua tua cianga amah ciah ina. A ciah khit zawh ciang phawk luai ngei. Tua pen a man hi ta, tua pen a numei pen a vul cih dai ta maw. Lian u aw, koi a sawl bang lung ei san ta, lai a na e, lai a na. Oh, ok. A verse teng khempeuh ah pen a numei pen tawh kingaihna hi na. Tun a sak kik tak ciangah pen a numei in va bang lensan ta maw. Ok, tawm a verse, a sak kik a pan a pan ngai kik ni maw. Hong i lian u aw, koi a sawl bang lung ei san ta, lai a na e, lai a na, lai a na e. U aw, tangval khat in ong ho ho. Oh, ok. Ok, ok, na kha pako, na kha pako. A sak kik a pen hua dan maw tun, a numei nun kipan tai. A numei nun kipan tai lunglut hoih e. Hi na dena man kizai cih pen maw a lawm nun zong zai cih dan hi. U aw, tangval khat in ong ho ho, lawm aw, nong ho ho ang, kei lawm ngaih nei khin ta, kei. Oh yeah, numei cih pen tua dan a piat ta ding. A lawm nu pen. A lawm nu pen tangval khat in ho ho ai ve. A cia, a lawm nu a lawm pa khin gen pah, numeite tua etteh ding tua pen thupi. Tangval khong in no lawm ngaih nei khin. Tangval khong ho ho le na lawm ngaihte khin a gen hamtang ding maw. U aw, tangval khat in nong ho ho hi ta maw. Tua ciangah, bang a leh. Tua ciangah aman a tangval kiangah pen nong ho ho ang kei awng nawn lo maw. Hi dan numei pen kei bang ka deih nam hi guai. Kei awng nawn lo, nong ngai bek zong hi nawn lo, ka ten bei ding hi ta e. Tua hi. Lawm ngaih cih ciang bek hi nawn lo. A tenpih ding hi ta. Tua ciang nong ho ho ang awng nawn lo hi ta. Tangval pawlkhat pen tua dan numei awng nawn lo pipi khong hopih khop thei maw. Tua ci lo ding, ok? Tua ci lo ding. Ina, thupi mahmah hi lasa nu maw. Ina, nong ho ho ang kei awng nawn lo. A kingai bek zong hi nawn lo. A kiteng ding hi ta maw. Tua pen thupi hi, nungak ten etteh ding. Ina, standby khong a nungak pawlkhat pen lawm ngaih khong nei gige. Hih tawh ka kipiat tak ciang hin ong nuaksak leh a dang khat ka top theih lian ding cia amau standby a koih pawlkhat om thei maw. Tua dan hi lo ding, tua pen hoih lo. Zong ngeina tawh zong kituak lo. Citak ding lawm ngaih khat bek tungah. Khatvei kitawng thei, khatvei kihehsak thei, a hong kithei siam ding maw. Ina, tangval khong ho leh awng nawn lo. A kingai bek zong hi nawn lo, a kitenpih ding ta, tua dan a gen ding maw. Etteh ding nungak ten hih na etteh ding. Lawm nong ngaih hang kingah nawn lo, kei a lungmuang sa, ok. Nong ngaih hang kingah nawn lo, a kei a lungmuang sa, ok maw, ok. Tua ding ama ka ni tua maw. Ka lawm pa pen hong en mahmah leh hong ngai mahmah, hong khol mahmah leh ken zong ka ngai mahmah, KS Lian Bia hi e, na telna. Na telna. Ok, na telna. Tua thupi pen hi. Hi na. A awng nawn lo, ka kitenpih ding hi tua ciang bek hi lo maw. Ka lawmpa pen maw, hong it mahmah, hong ngai mahmah. Maw, hong telsiam mahmah, KS Lianpi hi. Tua dan kei bang gentehna lawmnu nei ci ni, ka lawmnu pen tangval khat khong na ho ding maw, kei ka lawmpa pen tua hi maw. Tua dan a reaction a bawl khat Kelianpi ci hi, hong it mahmah ngai mahmah hi ci set ding e. Tua pen a man a kan numei tua dan ding numei ten ei mi sungah bang cia le zi kiguksak cih khong ahi zong maw. Tua cia lawm ngaih kituh cih khong ahi zong om thei e maw. Numeite tua danin hong gamta peuh le cin pen tua dan lawm ngaih kituh ci dan, lawm ngaih kikhen sesu ci dan om lo ding e maw. Tua pen a man e guai. Etteh vo, okay? Vo, lungdam lua ing e. Lungdam kici ci kul kei lua e. Nam nam aw, lungdam lua ing e. Lungdam ko siam ding e. Amah nungak ten tua zang daihpih ngam kei ciang a maw. En zong lungdam lua ing e. Ci tua pen a numei lam pan bang lungdam kici ci kul kei uh aw maw. Lungdam kici ci kul lo tua teng mahmah ngai kei ni guai. Thangah huai tua dan te a thupi e, lungdam kiko tangtang ding. Sian bia hi e, na telna. Nau nau vo, lungdam lua ing e. Lungdam kici ci kul kei lua e, u u aw, mi a ding hong phawk kei lua ing, u u aw, hong ngai lua ing, hong phawk lua ing e, u u aw. Na thanem ciang ken tha hong pian na lungke. A tua teng pen a thupi penpen hih la sunga i bang cia a thupi penpen na mut hi ka sak hi maw, bang hang hiam cih leh pasal pawlkhat pen a lawmnute in a ngaih tak cianga pen kiphasak e maw, kiliansak thei. A hang kiliansak lo ding, lungdam ko tangtang ding maw. Nau nau, lungdam lua ing e. Tua cianga lungdam, na lungdam leh ci dan a, a hia zong kiphasak tuan lo. Lungdam kici ci kul lo. Lawm kingai ci pen tua dan maw, kitenpih ding a kingai napi in a. Tua dan a gamta lo ding maw. Hih dan pen a hoih mahmah, a man a kan hi guai. Ciang ken tha hong pia, min la ei hong phawk lo, en la kuamah eng lo, min la ei hong eng lo, en la kuamah eng lo. Khat veivei ciang kitawng zel, khat veivei. Tua hi mah, ei lawm kingai khawm tak cianga pen ei pen mi khempeuh in hong phawk dan a ngaihsun kha zel e maw. Mi kuamah in hong phawk lo, en zong kuamah phawk lo nuam tak om. Hi na, okay. Tam bek in mah eng lo, min la ei hong eng lo, en la kuamah eng lo. Khat veivei ciang kitawng zel, khat veivei ciang kiphin zel, khat veivei ciang nang nuak zel. Na nuak ciang nau nau aw, nuak nawn ken aw. Nau nau aw, dam lo na hiam, na dam lo ciang ken dam mengmeng aw, nau nau aw. Ka lungnop kei ei, ken hong ci den ing. Tua pen a man a kan ding. Hih relationship pen leitungah bangzah ta relationship, healthy relationship maw, a cidam lawm kingaihna, a cidam kizopna cihte zong pen kinialna, kitotna pen, kinuakna pen a om den e maw. Tua hi na, tua dan kitotna om tak cianga pen khat le khat kinuakna khawm tak cianga pen kithum e bang cia le. Kizol kik ding e maw, kizol kik ding. Tua hi na, dam lo na hiam, ha, bang duh na hiam maw. Tua pen a man a kan hi guai. Tua hi kan kong gen dan ding zong thei nawn keng i, tua lamalte pen thupi mahmah hi maw. Nang a ding thu hong ngetsak ing e. Ei khat vei ciang ei a ding hong thu i nget ding mang nget a yang lawm ngaih khoi nei tak ciang i lawm ngaihte a ding thu ngetsak den ding e maw. Ngoi tua teng ngai kik mahmah ding maw. Nuak nawn ken aw, nau nau aw, dam lo na hiam, na dam lo ciang ken dam mengmeng aw, nau nau aw, ka lungnop kei ei, ken hong. Siang gen mahmah leng tua pen maw, i lawm ngaihte hong dam kei le pen i lungnuam lo takpi e maw, dam lo na hiam, ka lungnuam kei maw, dam mengmeng in ci hi. Ci den ing, nang a ding thu hong ngetsak ing e. Pi le pu ten na gen uh e, zol thu kala sial thawn thei na ci uh e, kuate hiam, nang le kei kikala a buai nuamte buai mah uh e, hong khen nuamte hong khen mah uh e. Kua minamte ahi hiam, kua bete ahi hiam, kua khuate ahi hiam, kua melhoih nonote ahi hiam, kua sumhaute ahi hiam, kua kamsiamte ahi hiam, ka sin thukhen ahi hiam, nang le kei kikala a buai nuamte hong buaisak mah uh e. Nak buai ven tua maw. Hi na, pi le pu ten zol thu kikala sial thawl ci na. Ei kikala a buaite kua hiam, kua beh, kua phungte hiam, kua melhoihte hiam. Maw. Yeah, yeah. Oh, oh, wait. Oh, hey. Hih peuhmah lungkim huai maw guai. A huai. Na hem hing zu in ka tuang hong zen tun le zua lungawi lo ahi hia. Pianpih lai zonte lungawi lo ahi hia. Ei nih kikal tangthute sut kik leng e. Kua mawh zaw maw, kua khial zaw maw, kong it luat, kong ngai luat manin khat veivei ciang hong dawng thei zel ing. Hong khen nuam den hong khen uh e, nang le kei kikal ah hong ngai ing, hong Tengah khat in a ngaihna gen, gen khat in la khawi khawi. Ahi hang nang a dingin thu hong ngetsak ing. Na ut bangbangin gamta in, na ut bangbangin om in nang thu hi. Ahi hang Zotangte deih lo, Zomite deih lo, kibang lote tawh na kiten lo nading nang a ding thu hong ngetsak ing. Kong ngaih luat man hi. A pasal pen dena ci dana ngai lua, ngaih luat cianga khat vei tawng khat zel, thu hi khat zel dan ahi ve. Hi na, a taktak a thu khong kihilh pen Hoih lo e maw lawm kingaihna khawngah. Tua sangah pen i kimaisak ding tua lamah a ta zaw leng pen maw relationship pen healthy zaw. Hinah dena ken a Zo Lian nu pen phat kei maw hi dan hileh nungak tangval kitotna bei ding ka cih leh tun a nungak nu inah ong hoho nawn ken kei awng nawn kei a kingai bek hi nawn lo kiteng ding hita a cih kawmkawm mah pen tangval dang tawh kithuah ziau e kikawi hialhial ziau a tua kitenpih ding pa zong kawi man nai lo a maw. Tua inah kei ong ngai mahmah KS Lianpi hi a cih kawmkawm mah Sian Tawng tawh kikawi ziau dan ahi ve. Hinah hih la pen telhak peuhmah hi guai. En phot ni maw a tawpna bang ci dan piang diam. Kibang lote tawh na kiten loh nading nang a ding thu hong ngetsak hi. Kong ngai lo. Tua mun lianah bang hiam cih leh a lawmnun pen a khen hi ta bangbang ahi zong maw. Hinah nong khen le zong phamawh kei inah a yang lawm le gualte awi loh nu le pate awi loh pau kibatpih loh maw. Minam dangte tawh na kiten loh nading inah thu ngetsak in ci maw. Tua pen itna man hi. Zawlluite a ding thu ngetsak lai veve cih pen maw. Hinah kei bang kei ding ka kingaihsut ciang a kuakua tawh kiteng zong ken phamawh sa lo lele ka zawllui khat maw. Ahi zong inah amah pen picing zaw kei sang inah thupi zaw bang cil a zawlluite a ding inah deihsak lai veve cih pen Zotangten ette huai mahmah maw. Man hi. Kong it lian uh aw, koi-ah sawl bang nong ei san ta, lai-ah na e, lai-ah na. Mi lawm ngai khat tuk khen hi kimu ding a pai Sian Tawng a bang ci dan maw. Tuk mengmau ci bang na hawh bang. Bang nong ei san ta, lai-ah na e, lai-ah na. Lampi na e, oi. Kong it lian uh aw. Zum bian amah. Bang ci a kimu sau nai lo, kimaingap nai lo, tak nai lo ciang a maw, ki-et dan uh man pha lo hi na hawh bang kipan. Mai lo en ngam. Na deihsiam nong lengsan ta. Oi, kiho ve vua, kiho ve vua. Na deihsiam nong lengsan ta, lai-ah na e, lai-ah na, khat tang lungzuan lai-ah na. I lian uh aw, koi-ah sawl bang nong ei san ta. Hi lam en ni, i nung lamah mi tam lo maw. Hi lam en ni a ci ve. Koi-ah sawl bang nong ei san ta, lai-ah na e, lai-ah na, lai-ah na e. Kong it lian uh aw, na deihsiam nong lengsan ta, lai-ah na e, lai-ah na, khat tang lungzuan lai-ah na. Khat tang lungzuan pen lai-ah na mahmah maw. Te kua hi tai ve. A guai tua teng tawh man maw. Oh yeah. Na kha pa no no no. Okay. I tangthu pen a man hi ta maw. Hinah KS Lianpi le Niangpi pen amau khat setup a om, khat Damansara a om. Tua khit a ciang inah lai kikhak uh inah tua dan a maw. A kikhak ciang ni guk khit ciang a kingai, ngai mahmah tua dan tua dan ci. Tua ciang ni guk khit ciang a khatvei, a khatveina kimu off day khat va pai inah tua Niangpi pen a unu tapa tawh pai maw. Tua khit a ciang a kimu inah man kizaih khawm, tua khit a ciang a ciah, a ciah ciang a Niangpi pen hong phawk mahmah ngei, mahmah ngei ci a phi pia hi ta. Tua khit a tak ciang a Niangpi pen tangval dang khat in na hopih. Nong hopih piang kei awng nawn lo. Kei hong it mahmah maw khat om hi. A ki-it a kingai cih ciang bek hi loin ka tenpih ding hi. Tua pen kua hiam cih leh KS Lianpi hi cih dan a man gen. Ken tua laitak a pen ken pakta mahmah e maw, hoih mahmah hi. Tua dan hi leh pen lawmngaih kikhen cih dan om nawn lo ding hi ka cih leh, ka cih zawh sawt lo a pen tua Niangpi na pen tua dan a cih kawmkawm mah a Sian Tawng tawh na kituai kik. Tua hinah Sian Tawng tawh na kituai kik tak ciang a pen KS Lianpi pen a te kuai hi ta. Hinah bangbang ahi zong inah i kikhen hang inah maw, Kawlte khawng tawh ahih kei leh minam dangte, Malite, Kalate khawng tawh na kiteng, na kiten loh nading inah thu ngetsak in ci, thu ngetsak inah. Tua khit zawh ciang a Sian Tawng inah singkung etpih inah mah le, singkung pen a teh pen seng inah maw, a kung pen tua dan tua dan hi. Tua ciangin a vasate khawng mi ci dah kigen uh in te a kigen beh bang cih thei nawn khang maw. Tua in ah tua ciangah tua dan om in ah KS Lianpi in ah pen tangsawl bang hei lai a na sang ci ai ve maw. In ah tekuai pen na mahmah ci. Tuni a reaction kong bawl ding uh tua hi in ci in ah, kong bawl ding uh ci zen. Reaction kong bawl pen tua teng hi in teh. In ah hih reaction pen just for fun ci in ah maw. Na ngaihsak un la. Tua khit zawh ciangin ah hehna tua danin na laksak kei un maw. In ah la overall music in ah gen leng pen i a melody, a sak kik melody te pen hoih mahmah hi zongin ah rap pen lamalte pen i bangci a kampau lua e maw. Tua dan rap cih ciangah pen tawmcik khat kayan khawng mah, a beat khawng mah om dingin maw. Tua dan a a kitat leuhleuh ding khawng om le pen a hoih ding hi in ah ahi zongin ah pau dan vive tawh kibang pian maw. Tua sai ngei tua pen thutakin ka gen ci ni maw. Dan a dangte bel ciamnuihna danin na laksak maw le lungdam mahmah hi leh ka reaction video ngetsakte maw. Mailam a reaction video bawl ding a nong deih khawng om le comment ah a ngat un maw. Lungdam hi leh na vekpi un ah.